Ég trúi þess ekki. Ég er búin að leita í allan dag. Ég er búin að leita út allt hvar sem mér dettur í hug. Ég er bara að finna hana hvergi. Hvar er hún? Kannski hér. Nei. Hún hlýtur að vera hérna einhvers staðar. Hún hlýtur að vera. Hann var alltaf ekki að finna hér. Hér er allt saman bara harðlæst. Ég er búin að leita út allt. Ég veit ekki hvað hún geti verið, ég er búin að fara allstaðar. Hún er bara gufuð upp að yfirborði jarðar. Ég er búin að geyjast í allt og út allt. Ívar? Já, hæ. Já, nei, ég er að taka smá vídeo. Já, ég veit, ég var úti í dag að leita. Já. Að hverju? Ég var að leita sómakennd ríkisstjórnarinnar gagnvart ljósmæðrum.